Saib no. Mas yog tag kis no raws tis nroob tuaj lawm. Ntshe 8 tis nroob li, xyoo 8 tis nroob li tseem tuaj lauj. 9 tis. Taab su nyob huv teb no su. Yuav tsaus ntuj, yuav tu ntuj sab li mus los. Yog ua tib taag ces tsaus ntuj li mus los. Noj mov nyob su yog puab xeeb hu tub zoo, noj mov ntxuav kua taum. Noj mov ntxuav kua taum yog zoo mas, puab leej twg yus cog yus xwb mas ho. Kua taum yog yus cog yus. Taum los yus cog yus ho, qhov txoj los yus cog yus. Nyob peb teb chaws no ces noj haus no tib peeb seem yog yus ua yus noj, yus ua yus, yus khwv yus xwb los. Nruab kiab muag li ces muag me ntsis ntev tej xwb los. Koj tsis noj, koj ywm qhwv tau nci puab qab txag tau ka. Ywm qhwv tau nci puab qab tuaj. Xeeb tib txog zoo, khwv ntuj. Yog faam ho. Khawb tais thawb faam ntub nyias pem hais xyab. Ib hawm muab pw laij nyias twb ib kuv zeeg nyias twb laij los tsis tsis chiv ntshis los. Nyias ua ntshis ua ntshis li lawm no mas. Yog huv kiag li Nuj Meej tab sis mas tej tej muaj tseeb taag lawm. Tseeb yoom taag lawm ces no ces luag khaws txaj ko hais tsis khaws 1120 20 vaam xwb twb yoom tau tshaj puas tub hais li. Tej su no puav leej tej yus cog yus xwb, tsis rau chiv tsis rau tshuaj. Noj mov noj su ces noj kua taum, ntxuav hov txoj. Taab su taag kis noj tsi qaab, yuav taab su noj txhav qaab lug. Taag kis kuv haus paag kiv hab, kuv tso noj tuab ncig lawm, taab su kuv noj peb ncig os. Taab su noj cuj ti noj pluag suab los sis cuj ti noj qaab, noj tau tsau. Taag kis pluag txhais mas tsis tau txug tsis tib noj, tsis tshaib, cuj ti noj tsis qaab lug. Noj mov ntxuav kua taum, noj mov ntxuav kua taum ces teb chaws no ces yog li no. Kua taum noj kua qhub. Noj kua qhub. Nej muab tej tus nqaij los txawv txawv li tus ko no, koj tsis tuav. Noj su. Noj su ces qaab su, taag kis noj txhais ntxub, tsi qaab lug, taab su txhaj qaab lug. Los tuaj, los tsi hais ces txog twg twb tsi ntsib su ces los txhab txawm yuav mus no xwb. Muaj tus twg yuam los tsi yuam no na. Yus no ces tseem nyob tas no. Nyob peb teb chaws Txhooj lawm tsi ntim su. Tag kis sab ntxub mus ua kiag rab laug noj tshais, rab mus ua kiag me ntsis rab laug noj mov ces yog. Tsi noj mas. Twb nyob ze peb teb chaws tsi muaj teb ua tsheej hnub. Ua me ntsis, Noj li no ces tsi qhia tej. Coj yeej sim nyob tso tau qhov toj qhuav no txhaj mus ntxub zoov no. Tsis pom hauv kam tas tas txhij tsis lawm yus li. Txhij mas. No ntiav mas. Mov noj txhua. Taub dlaag muaj taub dlaag li qaab. Taub dlaag zoo tshwm. Tsam taub dlaag mas zoo tshwm. Noj kuab taum mas zoo tshwm. Yog mas. Mej mov noj los? Muab su ntxhua noj taag ces peb yuav tswb los. Ces mov no saib sab no saib kuv yuav mus tim yoj khawb rais na. Yog los, mej mov maj me los ho. Peb mus ncig ntawd. Ces no peb yog nyob pem ntaav rooj, saib rau puag nrag qab hav. No ib plag mus rau nrag puav leej twb yog laj xwb, laj qeeb ntais. Nrag ntawm no puav leej twb yog laj. Ntawm no toj ntxhaab xwb, thaum yog yuav yuav neeg thauj ncig toj rau pem. Nim no muaj txuj kev rheb no ncaws li no lawm, tej mus tua tej twb mus tau, ho tej rheb kws thauj Nyob nplej tej hab thauj qoob tej los mus tau. Yuav rhuav tsis tau puav taij hab tsis tau puav cov xi mas tej nyuaj me ntsis xwb. Tej txuj kev no ntxhaj, tej lub rhej no nqhis haav rau qab twb rov kom mus qeej qeej xwb. Tej nplej hab tej qoob, tej nyaab nplej tej puav leej yog tej lub rhej hab thauj ncig tau mus rau pem zos. Tam sim mas nws lub nqi thauj ib zag ncig mus rau pem, nws nyob 10 dollar ntej xwb, tsib rau caum yuav. Tej laj no puav leej yog laj qeej ntaiv.